Adadaya matahidang ita ci Kating Karo, singsi a tayni a mikapot, mipalatoh pakimad ato malalicay kita to pakayniay to pasifana' to sowal no Pangcah itini i picodadan, sanay ko patosokan ita anini adadaya. O tatosa ko tatokian. Sa'ayaway a tatokian i, kako ko 'ayaw a mipakimad to no mako to a fana'. Kirami, caay kahacowa ko tatokian saka kamoto'en ako ko caciyaw no mako. Ta, herek sato kako i, painien to ita ci Kating Karo singsi. Nawhan, ci Kating Karo singsi i, itini i Tafalong, 太巴塱 ko pikadafoan nira. Saka halafinay to ciniya a mipasifana' to sowal no Pangcah, saka adihayen ko tatokian niya a mipakimad to fana' ato taneng nira sa ko no mako. 好，那个 sakatosa sato a tatokian haw, 首先翻到第2页。 Inian i, misatapang kita to sakacecay a tatokian, maherek i malalicay kita. O toloay kona misisilan no mako kirami. Hatini hakiya ko lalicay no mita. O papaca'ofen no mita, sato ko mako a harateng. O iniay a kapot mapolong ato singsi haw, no miso han a fana', ano o maan ko licay no miso, ano o maan ko palado'an no miso, no miso han a faloco', sa ako. Hay, anini sato i, milingato to kita haw. 首先请开我的PowerPoint。 Tonini a dadaya haw, o sa'ayaway i, o pakayniay to no mang ho a 'orip, ta no loma', ta no niyaro', tangasa anini i, o sowal to no mita o Pangcah ko kakimaden ta ato lalican no mita. Anocila to i, o no selengawan to ko kakimaden ato lalican no mita. Anini a dadaya o no mako a kakimaden i, o papisifana' to sowal no Pangcah no 'Amis i picodadan no niyaro' saan ko no mako a kakimaden. Kirami, kako i, caay ko pasifana'ay kako itini i picodadan. Kirami, na 90, 民国90年, itini kako i 原住民委员会, itini kako a matayal, itiya o 科长 kako, cakat sato ko kamaro'an no mako, mala 处长. Itiya ko 原民会, milingato a micowat, palowad, pa'orip to sowal to no kasafinacadan. Itiya, oya tapang niyam ya 主任委员 i, o Iwatan han ita 布农族, ci Yohani Iskakafot han ko ngangan nira. Namala 主委 cinira i, harateng saan ona sowal no mita o kasafinacadan i, o mamalahedaw to saan. Saka, halakaen ko sapicowat, sapipa'orip to sowal no mita o 台湾原住民族 saan kiya sowal nira itiya. Cecay ko sowal i, dodo han ko sowal niya. Toya iraan a miheca, tangasa to anini i, maala to ko 20 no mihecaan. So'elinay to, itiya ho, sa'ayaway miseking to pakayniay to no singsi haw, 族语认证 itiya ho. 'Aloman ko mikapotay, 'aloman ko maalaay. Tiya 'aloman ko malasingsiay, tangasa saan anini. Oniyan a demak haw, so'elinay to o kahemekan to sa kako. Anini o sowal no mita o Pangcah. I 'ayaw ho, i loma' ato i niyaro' ko pinanaman. Anini sato i, itini to i picodadan ko pinanaman. Sa, amaan ita itini i picodadan a pasifana' ko wawa. Maanen no wawa a itini i picodadan ko pinanam to sowal. Amaanen midama no mama ato ina ko wawa a minanam to sowal no to'as sato ko pihirateng no mita. Tangasa anini masamaanay ko pipasifana' no singsi itini i picodadan. O maan ko kinahapecanan nira, 忧虑的是什么? O maan ko kahemekan, kalipahakan no singsi, 老师的成就感又是哪一些? Ato samaanen haca ita a mipa'icel ko lalakaten no mita, ano tahada'oc sato kita. 好，下一页。 O kakimaden ako i, pitoay ko kakimaden ako, kirami saharakat han ako a mipaini. Saka ko to no mako, 好，下一页。 Ora ko sowal, o salo'afang no selangawan no finacadan ko sowal. O 'orip no kacomahad no finacadan ko selangawan. O 'icel no sakacakat no finacadan ko sakalatamdaw saan. Koninian a sowal, so'elinay to. 下一页。 O sakatosa a sasowal no mako haw, pakayniay to o salongoc no sowal, 语言权 sanay. Itiya ho caay ka somowal kita to mahaenay, caay ka lalicay kita. Kirami anini haw, ora 语言权 saan o todongay o salongoc no malatamdaway saan, 就是人权呐。Ira ko sowal, o salongoc ato 'icel i ko sowal saan, 语言就是一种权力，一种力量。 So'elinay to kininan. Roma sato anini haw, kita o finacadan, o tamdaw hananay, ira aca ko pikasomowal to sowal, o salongoc no mita to kasomowal to sowal, 就是语言使用权。 Koninan. Ona inian i, o sowal no mita itiniay i Taywan kasafinacadan, malo sowal to no kitakit, 已经变成国家语言。 Haw. Ona sowal no kitakit i, malalen, malecad saan. Awaay ko sasepenen, awaay ko papakeren, 就是不受起诉、不受限制 ko, 也就是使用语言很自由 kita sanay koninan. 下一页。 Roma sato a sasowalen i, o sowal no mita o Pangcah i, Madipotay ko kasomowal no mita o Pangcah. O roma sato, pakayniay to sowal, pinanam to sowal haw, o salongoc no mita o finacadan. Saka, itiniay i picodadan a minanam anto icowaay a minanam a salikaka haw, ira ko faloco' nira a minanam to sowal to no to'as. 下一页。 O sakatolo sato sasowalen haw. Icila, na mapasadakay to ako koninian a sowal. Nawhan ano caay pasadaken haw, awa ko fana' ita. Naw minanam ho kita to sowal no mita o Pangcah, sakalimanan, nga'ayay ho kaenen, mafecol saan ko likaf. Kirami haw, anini kita o masaPangcahay. Ano caay ho pisanoPangcah, caay ho pisano kasomowal to sowal to no to'as, todongay awaay to ko serangawan no mita o Pangcah. Ano awa ho ko sowal ato serangawan, todongay o malahedaway to kina finacadan. Nengnengen kona Tangafolan hananay no mita, 平埔族. O finacadan no Taywan kita sa, 我们是原住民族 saan. Kirami awaay to ko caciyaw, awaay to ko sowal, awaay to ko serangawan no Tangafolan. Mahaen to kita, mahaen kita o Pangcah a midodo to nalakatan to no Tangafolan, ano dodoen ta i, caay to kapina a miheca sa kako, 50 to a miheca, madodo to ko nilakatan no Tangafolan sa ko faloco' no mako. Hay, 下一页。 Sakasepat haw, o pinanaman no mita to sowal i, ato pitenakan no mita to sowal i, masowalay ko icila, o sowal i, ona sowal no mita o finacadan i, 是 o minanaman, o nisowalan ato nidemakan ko caciyaw no mita o Pangcah, 就是听说读写 啦。 Kita namamang ho, na i ina ato i mama ato i loma' kita a minanam, tiya mafana' kita somowal. Tayra to kita i picodadan i, mafana' to mitilid. Saka 听说读写 sanay. Inian haw o minanaman, o misowalan itiya materek ko caciyaw no mita o Pangcah. O kamolengawan, pinanaman ato pitenakan to sowal no mita o Pangcah, ira matilid itini, nengneng han to no namo. 好，下一页。 Anini sato, itini to kita i picodadan a pasifana' to sowal to no mita o Pangcah ato 'Amis. O paini no rikec haw, pakayni to 108课纲, o pirikec nona 108 a 课纲 i, o mahaenay. Itini i 国小 i, nano picecayan tangasa pi'eneman haw, 1年级到6年级。 1 lipay, 1 ko riyar, 1节课40分钟。 I 'ayaw, cimaan to kiya, ci Daya, 陈国亮, sowal saan, 1 lipay, 1 tatokian i, polong han 20周, 20小时, 8小时一天 好了，8三24 saan, 3 a romi'ad. 3 a romi'ad pasifana' pinanam no kaemangay to sowal no mato'asay i, mafana' to a caciyaw. saan ko sowal ni daya ni Cengkuliang, hay, hirateng han ako haw. Matiya o toloay a romi'ad minanamay, mahaen to kita, hinamen ko pinanam ita to no 英語. Pinaay to a miheca, o no mako a miheca maala to ko 70, 70岁 to kako. Nano 国中 minanam to English, tangasa anini awa ko fokil a misa-English, misa no Padaka. Tolo romi'ad, mafana' to ko wawa a minanam. Saka inian ko hahirateng no mita. Ini i 国中 i saka 7, saka 8 a 年级 haw. Cecay tatokian 45分. Kirami tangasa to i saka 9 a picodadan haw. 选修课 to. Nawhan mamiseking to ko 国中, 国三 kira, saka 选修 han to. Tangasa itini 高中 i, ira ko 必修, ira ko 选修. Ano tolo a miheca i, tosa enem ko 学分. Hinamen, tosa enem ko 学分 i, mafana' to kita to a minanam, mafana' to a caciyaw to sowal. 好，下一页。 Saka, inian saan itiniay o 课纲 o 规定 nona 108课纲 haw. O patosokan no mita i minanam itini i picodadan to sowal i, o pitengil, o kacaciyaw, o piasip, ato pitilid, pisolit, picodad han no masasiromay a niyaro' haw. O nananamen i, caay ka adihay, tosa aca, o sakacecay haw, o sowal no to'as. O sakatosa i, o serangawan no to'as, tosa aca. Kirami, ano nanamen kina sowal ato serangawan no mita o Pangcah haw. Caay ka itini i 国小, 国中, 高中 mafana' to talolong. Kita itiniay o malasinsiay to. No maala iso ko seking no 族语认证, maala ko 高级, 优级, wata ko pa'icel no miso, wata ko pinanam no miso. Caay ka filo no i 国小, 国中 ato 高中 a minanamay ko pipa'icel no miso. Sa inian haw, maanen a minanam ko sowal, maanen a minanam ko serangawan no mita no mato'asay haw. Caay ka o faloco' aca, mikilim kita to nga'ayay a sapinanam no mita. 下一页。 O pipasifana' haw, adihay ko papisifana' no mita to kaemangay sa, samaanen ita itiya maolah ko kaemangay a minanam to sowal, maolah a caciyaw to sowal no to'as. Mafana' a mitilid to tilid no Pangcah saan kita haw, adihay ko taneng no malasinsiay. Kirami ano pasifana' kita to pakayniay to sowal no mita o Pangcah i, o serangawan ko tatapangen, ko tatapangan, 以文化为主体 kita, 也就是说，语言包含了文化，你要教语言的时候，一定跟文化连结在一起。 下面，下一页。 Saka itini i picodadan, o maan ko papasifana'en no singsi, o pitengil, o kacaciyaw, o piasip ato pitilid to sowal a taneng ko tapang no singsi a pasifana'. 下一页。 Adihay ko taneng no pasifana'ay a singsi to minanamay, kirami adihay ko sapasifana' itini i picodadan, i papotal no picodadan, itini i niyaro', i lotolotokan, i omaomahan, ato itini i riyariyaran, 'alo'aloan. Inian o ma'oripay a codad koranan, 活的书本， 室外才有活的书本。Saka minanam kita to sowal no mita o Pangcah haw. Caka deng itini i laloma' no picodadan, i laloma' no loma', masadasadak aca kita itini i cowacowa a minanam. 好，下一页。 O roma sato o nananamen ita haw, caka deng o singsi a cecay, o codad a cecay, adihay ko 教学资源 haw, 学习资源 han no Holam. O sapinanam ita to sowal a dafong, matiya o 电脑, ato ika, ato mamaan, o no mako a sasowalen to 资源 haw. Ira i taliyok no mita. Matiya o 学校, o sowalen ako i honi, o 'alo'alo, o lotolotok, o riyariyar. Sato 学习资源 koninan. Kirami. Ano mitongal to mahaenay haw, ira ko papidaen no 政府 itiya, matiya o 教学设备, ano awaay ho ko mahaenay haw, caay ka deng ko papisifana' no singsi to sito. 好，往下一页。 Saka enem sato haw, o pakayniay o singsi no mita, mahemek kita to singsi pasifana' to minanamay. Nawhan, cecay lipay, cecay tatokian, sacikacikay, sacikacikay saan ko singsi a talacowacowa a picodadan mipasifana'. Ira ko rakat sanay, ira ko pakaotofay, ira ko pakapalidingay. Sacikacikay saan, awaay ko pihifangan. Maro' kako, minanom ho kako saan, awaay kiya. Saka inian, mahemek kita to roray ato lalok no singsi a pasifana' to kamangay. O sakalasingsi no mita anini haw, ira macodad ako itini. Mahemek kako. Kako saan itini i 师大 minanam to sowal no mita o Pangcah. Kirami, 'aloman ko ma'araway ako to malasingsiay to i, tayni ho i 师大 minanam. O micodaday to i 大学 i, tayni ho a minanam. Oya kahemekan haw, oya kapah, limecadan. Mangalay kami malasingsi saan, tayni i 师大 a micodad. Ato i cowacowa a 大学, matiniay Kalingko, 东华, 台东大学, 屏东大学 haw. 'Aloman ko pinanaman, adihay ko pinanaman a picodadan. O roma sato anini haw, o sakakaay, midipot to tayal no singsi ato kinaira, o lifon no singsi, saka mipatireng to rikec. Misarikec to 资格 han Holam haw. Anini sato ma 专职化 to ko 族语老师. Ora lipida saan i, matosil to. O samamangay i, maala ko 3万. Sa'adihayay maala ko 6万 saan ko paini no sifo. 下一页。 Hay, adihay ko nitayalan to no mita. Kirami adihay ho ko papa'icelen no mita. Saka cecay i, o pakayniay to 生活化教学 ato mitongal to sapasifana' to sowal a dafong, ato pakafiteng ko loma', picodadan ato niyaro' to sapinanam to sowal. Inian haw, so'elinay to koninian, 家庭为中心，然后扩大到部落，然后才到学校。 Kirami anini haw, mafelih to i 学校 to ko 'ayaw. 不管怎样 haw, 这三角关系 haw 很重要。 Saka sepat sato a sasowalen haw, o pakayni o singsi, o pikonling to singsi haw, 不是用临时成军啊。No cilacila to, 希望它是制度化的培养，最好是全公费啦，从大学开始培养，然后到研究所了，然后继续再做在职。 为什么呢？我们希望族语老师成为正式编制的老师，有明确的资格，有正常的待遇，有丰厚的福利， 然后呢，退休的时候还有退休金，这才是我们族语老师应有的尊严。我们真的要努力。Sa'icelen ho no mita. Saikoray sato, 下一页。 Hay, awaay to ko kakimaden ako, kirami ma'afas ko tatokian ni Kating haw. 好，我先介绍 ci Katingan， 介绍一下，请打开介绍哈。Hay, mahemek, malipahak ko faloco' ako anini a dadaya nawhan i 'ayaw malitemoh ako ci Kating Kalo singsi. Kating Kalo singsi ira i calay ko pinanam no mita to sowal no mita o Pangcah han ako. Nanay ira kiso a mikapot, pakimad to no 'orip no miso, pakimad to pinanam no miso to sowal no Pangcah, pakimad kiso to pipasifana' no miso to kaemangay to sowal no to'as han ako. Mangodo ciniya. Harateng saan, so'elinay to, a cima aca saw, o kakahemekan ako ci Kating Kalo singsi, anini a romi'ad kilim han ako ko sinfon nira, o iga nira. Solimet han ako ko hiya niya 简介 haw. Ina 简介 haw, o i Watan a tiya fonon han ko so'elinay haw, o fonon. O fonon ko tireng nira, sacingangan saan to no fonon i ci Molas. Sacingangan saan to no Pangcah i ci Kating. Ya ka'ikor ci Kalo sanay no fa'inay iso. Kating Kalo. Ci mama niyam. Hay. Ngangan ni mama niyam. Hay. Hay. No mama no miso haw. Hay. Hay, o kadafo no Tafalong. Akay 8 to a miheca, masasi'araw kami itini i Kalingko, aya. Hinam han ira ko malalokay, mafenekay, citanengay a kadafo to no mita o Pangcah sa kako. O kahemekan ako haw. O pisanoPangcah nira. Wata katanestes. Wata kakahecil han, tanestes. Kahecil han 就是很咸啊。Aredet 就是原汁原味 ko pisanoPangcah nira. Saka macekok ko faloco' ako, naw ira ko mahaenay a kadafo. No mako a kadafo i, o fafahi no mako, o Payrang. Tangasa anini i, mafokil to cecacecay a caciyaw no Pangcah. Sa, caay ko nira a raraw, no mako a raraw koninan, nawhan, cifafah i to payrang, sano holam saan ko caciyaw. Mapawan to ko no niyah to a sowal, mafokil to misano Pangcah. O roma sato ci Kating singsi haw, 双语能力 saan. Mafana' to no Fonom, mafana' to mita no 'Amis. Hatiya mafana'ay iso to no payrang ato no ngayngay sa kako. Haw. Hay, mafokil to. Hay. Mafana' mitengil. Hay, ra, ra. Hay, mafokil caciyaw to no ngayngay. 不是双语，多语，还有国语啊。 O kahemekan haw, mipa'icel ciniyam, maala niya ko 高级认证. Mangalef pakaala to 优级 no mita o Pangcah sa kako, iniyan ko kahemekan no mita. Itiya ho malasingsi ci Kating itini i 国小 ato i cowacowa haw. Tayniay to i 部落大学 malasingsi, tayniay to itini 东华大学 malasingsi haw. Mala 事务委员 to no 原民会. Adihay, o roma sato haw, 往下一点好像有更好的成绩。 他得到指导学生 haw, mikerid to kaemangay. Adihay ko maalay no kaemangay a hofi. Cingangan ci Kating singsi, 看不到 haw. 哦，看不到。 Hay, sa, icila sa maala no 原民会 mi表扬 cinira, manengneng ita i 影片 haw, YouTube manengneng to, 找那个 黄美玲老师 haw, 她很多影片啊，很多新闻。 Saka, anini a dadaya ira ciniyam a sedak haw, ira mikapot. Iniyan ko kalimelaan to no mita, tengil han to ita ko paini ni Kating singsi. Kating singsi, na'on han ko caciyaw haw. Hay. Hay, haw. Hay. Iso to. 好，我们欢迎那个 Kating Kalo singsi 好，我们拍手鼓掌欢迎。 好，现在 Hay, aray. 请黄丽梅老师啊，黄美玲老师了。好。 Hay, hay, hay. Haw. Hay, pasadak to kako to hiya yo sa paini no mako a kimad anini haw. Aray han ako ci Tokong Sera singsi haw. Ata, ya nipaini iso i 介绍 takowanan kako makatengilay, mahemekay to kako makatengil tiya pipaini no miso. Hay, aray ri. Tamatini san o minanamay ho kako to hiya o serangawan no mita o no Pangcah. Saka caay ho ka talolong ko fana' no mako to no hiya o taneng no to'as. Saka tamatini midodoay ho kako to mato'asay no niyaro' a minanam to 'orip no tiniay a mato'asay. Niya na hiya ko faloco' no mako tamatini. Sa, caay ka o mafana'ay kako, caay ho. Adihay, adihay ho ko nananamen no mako to taneng no to'as. Hay, pakayni ya, o pitahidang ni Tokong Sera singsi i honi to ngangan no mako haw. Oya hiya ci Kating Karo sanay haw. O itiya ho i 民国95年, ho 民国95年 itiya, mi'ayi ko hiya, mi'ayi ko faleday to ngangan no Pangcah no miso saan i takowanan. Kaho haw, kaho haw. Masangil kamo haw to tangic no wawa. Maolah kami mitengil. Halafin to caay pakatengil. Maan ko longocan nira. Hay ta. Itiya saan, maforaway ko faloco' no mako, nawhani, maan han pangangan to no mako ko ngangan no mako sa kako. Nawhani o ngangan no mako, o tapang no ngangan no mako i, o tapang no sofoc no mako a ngangan inian haw. Ci Molas, haw, ci Molas Nakaysolan sanay, no Bonon a ngangan kinian. Ri, inian sa ci Kating sanay ri, yo mikadafo kako tayni Tafalong i, nipanganganan ni mama niyam ci Karo, haw, ci Karo han kiya mama niyam haw. Saka itiya saan i, pakaci Kating Karo aca saan ta pangangan kako, pafotil kako to ngangan no mako ci Kating Karo. Nika, hacowaay romi'ad, safalocok sa kako ri, malalicay kako ato tihi no mako haw, tihi han no niyam ko fa'inay no mako, tihi han no niyam ri. Lalicay sa kami, pakaci Kating Karo han ko ngangan no mako i, ita to ko hiya no, o tapang a ngangan no mako, o sofoc no ngangan no mako, han ako kiya tihi no mako a milicay. Ta, mitengil kami to mato'asay no niyam, manga'ay a patolangen to hiya Molas sanay ko Kating, iraay ko no Kating sanay a ngangan hay. Ya ina no niyam haw. Itiya sa no ina no niyam, mahan ko sowal nira. Mimaan haca pangangan to no Bonon, o i Watan han nira. Mimaan haca pangangan to no i Watan. O kadafo to no tiniay, ci Kating han to cecay ko pangangan saan ko sowal nira ina niyam. Nika, ta mihayda kako itiya ko faloco' no mako. Mahaen ko sowal no ina i, hayda sa ko faloco' no mako. Nika halafin sato i, sifaloco' sato kako, ano kadafodafo to no Pangcah kako i, nika o sofoc no mako i, o so'elinay a, o Bonon a finacadan kira, ano mapawan, ano caay piala kako to ngangan no tapang no sofoc no mako i, a mapawan, tawalen ako ko hiya no mako kira, o tapang no kasofocan no mako, saan ko faloco' no mako. Saka itiya to ya miliyas to ci ina niyam haw, itiya ta patolang hato ako ko ngangan ci Kating Molas, ano caay haw, o Molas Kating sanay to ko kako a pangangan i takowanan. Mahaenay ko hiya ko ngangan no mako saka ci Karo sanay ri, pacal tala ni rarikoren nika sowal sa kiya tihi no mako i, tada karayak tato saan ta Kating Molas han manga'ay to, Molas Kating han manga'ay to. Saka mahaen to ko pipangangan kako i takowanan ko anini, na mahaenay kinian a pipangangan to o rayray no pipangangan no mako. Masasifoden ko hiya, o faloco' no namo a makatengil. Nawhani, miharateng sa kako i, inian a tireng no mako i, o sempen no mako haw. Masasifoday to sa ko faloco' no mako, saka mahaenay ko ngangan no mako haw, masasifoday. Saka, mahapinang to, ira ko tapang. Hay, hay, saan ko faloco' no mako haw. Saka o inian a fodoy no mita kira no Pangcah haw. Inian a fodoy no hiya no Bonon haw, no i Watan kira a fodoy haw. Haw, yo itiya ho kako, paini ho kako to hiya o rayray no mako a pinanam to sowal no Pangcah itini i hiya i pikadafoan ako haw. Yo itiya ho, 民国80年 kako mikadafo itini i Tafalong. Nika itiya saan a 大概 o 4 a mihecaan itira ho kami i tokay, itira matayal ko tihi no mako saka itira sa ho kami i papotal. Yo tatosa to ko wawa no mako i mato'as to ko hiya, mato'asay no niyam saka 大概民国86年 ta mafolec to kami tayni i hiya niyaro' a ma'orip, midipot tiya mato'asay no niyam. Haw ta, itiya to i 民国91年 kako ta mikihatiya kako miseking tinana hiya no 族语认证 sanay. Yo talomaloma' kami itiya haw, mafokil kako mitengil to sowal no Pangcah. Nawhani, o romaay finacadan kita, kina sowal, saka, awa ko kafana'an no mako a mitengil to sowal no mato'asay tini niyaro'. Itiya ho kami i, falohay ho kami mararamod a ci fa'inay no mako haw, ci tihi no mako ri. O no Holam ko lalicay no niyam, itira i papotal, i tokay. Ta, itiya to mafolec to kami a talomak, a mikihatiya to mipolong to mato'asay a ma'orip i. Itiya sato kako a makatengil to sowal no Pangcah a malalicay haw. Mato'asay to ko no mako a to no mato'asay no niyam a raan no mihecaan haw. 大概 ira ko makaala to 40年 haw, 40 ko raan no mihecaan no niyam. Saka mato'asay to cayra. O kafana'an no nayra a sowal i, o no Lipon, ato no hiya no Pangcah, cecay ko kafana'an nayra a sowal. Caay kafana' cayra somowal to no Kowaping no Holam a sowal, nika mafana' to mitengil to mamang, haw, saka, o lalicay sa no nayra ri, sakto o no hiya, o no Lipon ato no Pangcah. Saka awa ko kafana'an no mako a mitengil. Ta, nika mapolong kami a ma'orip to romi'ami'ad kira. Nika itiya san, macacofay ko fa'inay no mako, no tihi no mako tala i tokay matayal haw. Saka kako sato ko cecay ato wawa no mako, tini i niyaro', mipolong to mato'asay a ma'orip. Sa itiya san, milicay ko mato'asay takowanan i. O sato o tawa ato o tangal milingaling, a mihay ko tangal itiya, ano malalicay to mato'asay. Awaay ko tamdaw no loma' a mipadangay mipacoya ko kira. Saka, harateng sa kako, 我等于是生活在每天猜猜乐的那个生活里面。Saka, ano macowaay ri, caay ka tatodong ko paca'of no mako to mato'asay matiya. Saka, ano ira to ko katelian niyam a mato'asay no niyam haw. Pakayalo sato a paini takowanan i. Itiya to kako mafana', aya, patelac aca ko hiya no mako, o sapaini no mako ato patelac ko nipihiya, pidodo no mako to mato'asay sa kako, saka, ano mipakayalo ako kira mato'asay takowanan i, mamirmir to ko faloco' no mako. Mana to kini sa ko faloco' no mako. Saka, itiya kako pa'icel i takowanan, minanam kako to sowal no Pangcah, ko fana'en ako ko pitengil to sowal no namo sa ko faloco' no mako itiya. Saka, yo miteka sa kako a mihitanam a somowal haw. Tihtini i hiya o 'orip no hiya to i romi'ad, o aalaen to maamaan, ato dademaken to maamaan, pakayra kako a 'ayaw a mihiya, mihitanam a somowal pangiha to sowal no Pangcah. Nika, malemeday to kako sa ko faloco' no mako sa miaray kako to wama haw i kakarayan. Nawhani, ano caay hanen nayra kako itiya, ano caay pihaen cayra itiya a patengil to sowal no Pangcah i takowanan i, tah matini, awaay ko, caay ka hacowa ko fana' no mako a somowal to sowal no Pangcah. Saka, piharateng sa ko no mako i matini o malemeday to kako. Nawhani, ira ko matiraay a mato'asay no mako a sifaloco' cayra to o kadafo to no niyam kiso i, ko mafana' kiso to 'orip no niyam, ko mafana' kiso to sowal no niyam saan ko faloco' nayra. Saka midodo kako to mahaenay a nafaloco'an nayra. Saka ta, itiya sato i 民国91年 sa mikihatiya kako a mihiya mitanam a miseking to 成人认证，族语成人认证考试 sanay. I, Itiya saan haw, o faloco' no mako haw. O no hiya no Bonon a finacadan a sowal ko sekingen no mako sa kako. Saka 报名 sato kako i, miala to 户籍誊本 kira 报名. Ta, pasowal sato kira na 报名an, sowal sa ni, o Pangcah, 你是阿美族，你为什么要报布农族 saan. Mafahka ko faloco' no mako. Na hacowacowa kako mala 阿美族 sa ko faloco' no mako. Nika, itiya saan i, mihayda ko faloco' no mako, a mahan aca i, hayda, a mitanam aca kako miseking to no 阿美族 ri, ta liyaw ato nayra kira hiya o codad, 我不是考布农族，我是考阿美族 sato. Saka, mahaen ta miseking kako to hiya no Pangcah a sowal i. Itiya saan i, maala no mako kira na hiya, 高级，成人考试 sanay haw itiya, caay ka o 高级 o 成人考试 sanay maala no mako itiya. Saka misafaloco' miharateng sa kako nawiro na hacowacowa kako mala 阿美族 ko hiya o 户口名簿 no mako. Sa tengil han ako ko hiya o timiay a hiya o 乡公所 haw. Yaya o paca'of nira 乡公所 ya 总干事 haw, sowal sa ni, yaya o 民国80几年 ira ko 户口校正 itiya, ta awaay kami i loma' matiya, i yana mato'asay ko i loma'ay, ta taynian i loma' kiya mi户口校正 ari, mitengil cira matiya, 你媳妇也是阿美族吗 sanay matiya mitengil i ta, hay han, hay, o 阿美族 cira han to no hiya no mato'asay no niyam paca'of. Saka itiya ta mala 阿美族 to ko hiya no mako, 户口名簿 no mako haw. Saka caay ka awaay ko macowacowa ya harateng no mako itiya. O harateng no mako i, mikadaw aca kako i 阿美族 i, mala 阿美族 ta aca ko hiya tireng no mako. Sa hatira ko faloco' no mako, saka hayda sa kako ta matini haw sa, matiya o 诈骗集团 kiniyan a hiya no mako 身份 no mako haw. 原则上 o tapang no mako i, o Bonon a finacadan haw ko tapang no mako, sofoc no mako. Nika mikadafo sato taynian i 阿美族 i, o 阿美族 to ko hiya no mako, o 身份 no mako i matini. Saka ano ira ko mitengilay haw, 你是阿美族吗 ta paca'of han ako, 我是阿美族，但是我有布农族的血统 sa, marawraw ko tangal no tao a makatengil, a mahaenay ko hiya, o so'elinay kiniyan a hiya, o rayray no 'orip no mako, a maanen ako. Haw sa, hatini ko pipaini no mako to hiya, o pinanam no mako to sowal no Pangcah haw. Nika, hatini no lafin haw, caay ka, o so'elinay to, caay ka lako haw, ano minanam to sowal no, caay ka o kananaman a sowal haw. Nawhani, ano caay ka cifaloco' itini a micakdong haw, micakdong to 'orip haw, tini i hiya o nana pakayni o sowal hananay haw. Caay ka talolong ko pihiya, piala no mita to sakafana' niyana hiya o sowal hananay. Sa itini kako i picodadan haw, mahaenay ko faloco' no mako a mikerid to kamangay, nanay o mala itini i sowal, o serangawan no sowal ko wawa haw, o laloen haw, laloen ko 'orip, laloen ko piharateng itini i hiya o serangawan no pakayni o sowal hananay. Saka mahaen kako itini i picodadan a mikerid to wawa, maan sanay ko laloen a sa kamo haw. O laloen sanay haw, o pi翻译 no mako i 沉浸 haw, 沉浸 itini i hiya 语言的文化里面。 Nawhani, no o laloen saan ko sowal no mako, iniyan a sowal haw, na milicay kako itiniay a mitafalongay a mato'asay haw. Sowal saan i, matiya o hiya, o ano milalo kita to hiya, milalo to panay, o ano misahakhak kita, milalo to hiya o panay, mahaenay ko hiya ko piharateng niya mato'asay. Ta, tengil han ako i, so'elinay to ni. Haw, matiya lalo han kita i hiya, o laloma' no, o serangawan no sowal haw. Mahaenay ko 沉浸式 sanay no hiya, ko picoyako no mako. Haw, o romaay a sowal i, sano Pangcah han, haw, itini i sano Pangcah a 'orip, misano Pangcah a sowal a ma'orip, haw, mahaenay ta, mahiya, makadacong a minanam to sowal no, o hiya no tireng, sa ko faloco' no mako. Saka, paini sato kako i matini to, o sowal no mako haw. Itini tayal no mako haw yo, 'a'ayaw no piseking no mako i 91年 haw. Itiya san, ira ko pitahidang no picodadan, ira ko, ano cima ko cilimaway a hiya o 家长 no picodadan haw. Nanay katayni i picodadan a mikerid to wawa, pasifana' to kalodatedateng no hiya o taliyok no picodadan ato taliyok no niyaro' sanay. Nika itiya san haw, awaay ko lipida kira, sowal sa nira 主任 i, awaay ko lipida yo nika 1个学期 ira ko 2000块 o todong no miso a kapikinanom saan. Ta, awa sa ko paca'omay o i niyaro'. Ta, licay sato ko 主任 i takowanan, 美玲啊，你可不可以来帮忙一下？因为反正你现在在家里顾小孩，是不是可以帮忙来学校？ 2个礼拜2个小时，好，隔周 itiya 2个礼拜2个小时的，没有讲师费，但是1个学期 a ira ko 2000块 sapatorod i takowanan a malo sapikinanom sanay. Ta, safaloco' sa kako itiya, hayda sa kako, nawhani i picodadan ko wawa no mako kira, manga'ay kako a tala i picodadan a mihiya milasong cairanan sa ko faloco' no mako sa mihayda to kako. Saka itiya sa na mihecaan 91年 ta ira ko pitahidang no 原民会 haw miseking ta miseking kako itiya nika. Yo caay ho piseking kako ita, itiya ta miteka to kako itira i picodadan, mihiya mikerid to kamangay a wawa. Haw, itiya sa no singsi no mako ri, o mato'asay no mako, o to o mama ato ina no mako, nawhani ira ko kafokilan no mako a fana' haw. Taloma' kako mitengil tinana hiya, ci mama ato ci ina no niyam, ta tahematini a mihecaan, mata'os to ko 20, haw, 20 a mihecaan kako a itini i picodadan a mikerid a pasifana' to serangawan o sowal no mita, haw, hatira to ko lafin i, awaay ko tolas no mako, caay ho kasasak kako, haw, ta maolah kako, saka maolah kako tinana hiya o tayal no mako. Haw, masowal to ako kinian haw, ta pakayni sato o pihalaka no mako a pikerid to wawa o pasifana' haw. O tapang i, haw, o no pidoedoan no mako a pikerid to wawa i, sakacecay, o faloco' no mako i, madadafit ko niyaro' ato picodadan hananay haw. Nawhani, o picodadan hananay, o no hiya, o no niyaro' a hiya, o kanatal kiran, o no hiya, o no niyaro', malacecay ko niyaro' ato picodadan hananay tini i hiya, itini niyaro' haw. Nika ano itira i papotal haw, itira i tokay haw, caay ka, o roma ko hiya no namo, o pidemak no namo a pihalaka no namo haw. Sakatosa saan i, o faloco' no mako matiya o sowal no mako i honi, sano Pangcah han ko pinangan haw. Ano pakayni i hiya itini i picodadan haw. Minengneng kita tinian. Haw, o hiya kinian o siyasi no picodadan i 'a'ayaw no o pipasifana'an no mako kinian a hiya pinangan haw. Inian i o talo'an haw, talo'an sanay. Inian i o talokan sanay haw. Saka, inian a pinangan no picodadan yo caay ho ka itini kako i picodadan, awaay ho kinian a hiya pisanga'. Yo itini sato kako pasifana' haw ta. Sowal han ako ko picodadan. Ano i niyaro'ay, o niyaro'ay kita niya na Tafalong hananay a picodadan haw. Ano awaay ko pinangan no picodadan to masaserangawan no niyaro'ay a pinangan haw. Caay ka tatodong, saan ko faloco' no mako han ako ko picodadan ta. Tangsol caay ka saan ko, hayda caay ka saan ko picodadan a mihay a misanga' yo. Ira ko hiya picokeloh no hiya, to no hiya, no pilingaling no picodadan. Sowal saan i, fa'cal to ri ano micodad to 计划 ta misinsi to pida a ira ko sapisanga' saan, nika, ano masanga' sato i, cima ko mihiyaay mi管理ay tiniyan a 空间 sanay. Mahaen ko pipaca'of no romaroma a hiya no faleday a o picodadan no mita haw. Nika, caay ka itiya saan, caay ka tangsol masanga' kiniyan haw. Itiya sato ira to ci hiya ci, ira kiya 辅导主任 haw itiya, o Pangcah cira, no Tafalongay a tamdaw o kapah cira pi. Yo, ira sato cira haw i, 大概在5年前, ta mapatireng kiniyan a hiya o taloan ato talokam. Na cira to ko misinsiay tiniyan a hiya o sapisanga', ta masanga' kiniyan a taloan. Ano, yo masanga' to kiniyan a taloan haw. Ira, ano pasifana' kako i picodadan, mahiya, maharateng ko hiya o taneng no mato'asay sa ko faloco' no mako. Sa, itini sato kako i picodadan matini haw, matiya o i niyaro'ay to kako a mikerid to wawa no tireng sa ko faloco' no mako. Saka maolah kako itini picodadan no niyam a hiya o pasifana' to serangawan i picodadan. Haw, nika, o picodadan, caay ka i loma' kira, matiya o sowal no Tokong Sera singsi i honi haw. Tini picodadan pipasifana' no mita i cecay a lipay, cecay aca ko tatokian haw. Caay pakaala to cecay tatokian. 40分钟 hatira haw, hatira ko pipasifana' no mita haw. Nika, mihiya kako, midafit kako to romaay a hiya o pinanam no sito. Matiya o hiya o 综合课 haw, 综合课 no 低年级 haw. Ano kako ko mihiya, mi协同教学 haw, hanen ako pihalaka. 我就会设计，就是 pakayniay o 部落的一些那个农业知识 haw, taneng no hiya pakayni o maomahay, patayni ako i picodadan. Matiya iniyan haw. 这个是 o hiya kiniyan 综合课 no 二年级, 好， 综合课 no 二年级 kiniyan i. Yana 综合课 haw, 因为 madeng kako mihiya mi善用 tiniyan a 内容， 一个礼拜20节课 里， 大概有五堂课, tangasa 八堂课 haw. Keriden ako ko wawa haw, mitala i picodadan i sera no picodadan a paloma to fonga. Haw, paloma kami to fonga. 因为 ira ko pihiya o rikec no hiya no picodadan haw. 20堂的综合课，我不能全部都用在那个只有一个那个课程上面，必须要用其他的课程做连结合。 所以 adada ko tangal mihiya, midadafit tiniyan a 课程 呢。 哦，好，那 roma saan i, iniyan, o mafana' kamo to dahci. Ira ko adahci sanay ko. Mafana' to haw. Tini picodadan haw. Keriden ako ko sito haw ta, atiyen ako ko hiya o kapah no niyaro' haw. Tayni i picodadan miririd to sito a paloma to dahci, paloma to folok. Haw. Iniyan a sera haw. Halafin to kako yo, 我大概争取大概有3年, tolo to a mihecaan kako mihiya, paini to picodadan yo, a paloma kako to folok, itini i hiya, iniyan a mamangay aca a sera, nawhani, o folok hananay itini i niyaro' Tafalong i, o tadamaanay a hiya o dafong no itiniay, o malo kinayra no hiya no mato'asay itini a ma'orip, han ako ko picodadan i. Caay kakahi ko romaroma a singsi, nika 每一年的 o hiya o 期初会议 haw, 课程设计 i, pasadaken ako kinian a pihalaka no mako, saka itiya i 去年, inacila aca mihecaan 去年 haw, 4月份 ta, 去年11月 ta, kahi sato ko picodadan, pipaloma to hiya o folok itini picodadan, saka, ano cila cilimaw kamo haw, ano kacidakcian, tayni hato i Tafalong a picodadan a midakci. Haw, roma sa niyan a siyasing haw, yo misanga' tiniyan a taloan haw, o caay ka o hiya o kapah cecay no niyaro' ko midemakay, ato o hiya o sito no picodadan, o hiya no mako kinian 我的族语课 haw, 可是我宁愿把我的族语课的那40分钟 haw, satan ako ko alan ako ko wawa haw, patayni i hiya tiniyan a taloan, malapaliw haw, mipadang tiniyan a faki a patireng, misanga' tiniyan a hiya taloan haw, pakayni o hiya pidemak no nira, pikamay no nira haw, ta mafana' cira a mahaen aca ko pihiya, pipatireng a pisanga' to hiya o talokan sanay. Nika, 这个我不会觉得这一节课很可惜。 Nawhani, o minanamay cira to hiya o demak no hiya no niyaro' haw, mahaenay ko kako i picodadan. Roma saan i, itini i picodadan haw, 这个 mangalay kako a hiya, o sowal no mako i honi, mangalay kako pakadafit to hiya o niyaro' ato picodadan sanay. Saka pakayni i hiya 社团课 haw no picodadan, atiya ako ko hiya o faki no niyaro' a tala i picodadan, 两节课 haw, 大概80分钟 haw, 80分钟两节课, misanga' tiniyan a hiya o sa'asik haw, o kamay hananay a misanga' to sa'asik, maolah ko wawa, masanga' sato nayra i, alan to nayra patalomak, olah saan cira a mitatoy tiniyan a sa'asik haw, i picodadan kinian. Roma saan i, o itini i picodadan, mitepa kako to hiya o faki no niyaro' haw. Patayni ako, atiyan ako patayni i picodadan a pasifana' to fasiyaw haw, fasiyaw sanay o 风筝 haw. Roma saan a sowal i o tako haw, tako sanay sa matosa kinian a sowal no 风筝 no niyam. Ta pakayni itini i hiya haw, pisanga' pidemak no nira haw. Sano Pangcah han no hiya no faki ato fa'i itini picodadan, ano mafokifokil ko sito mitengil haw, ira kako kira i tatihi a mikerid a mipadang paini. Nika, paini sa kami haw, 我们都会尽量就是用80%的族语。 Saka hacowa ko no Holam a sowal no niyam a paini to wawa. Nawhani, nengneng sa ko wawa haw, mafana' cira a midodo, a mitengil, mahaenay ko hiya o pihalaka no mako. Roma saan i, tini i picodadan, nipaloman, mikidaten kami itini picodadan haw, o niyan a sito 一年级 haw, 一年级 ko hiya no nira, o hiya mihecaan nira haw. Saka itini picodadan hatini ka adihay ko hiya no niyam o dateng haw, o sinafel itini picodadan sa keriden no mako cayra a midateng, ta iniyan sa dateng haw, patalomaen nira pakilac han no niyam, ta patalomaen nira, ta pakayni o pakilac hananay haw, cayra ko mihiyaay, mipatatodongay pakilac, sa caay ka'anof haw, caay ka'anof cayra, matatodong ko pihiya nira, piala nira, saka iniyan ko kahemekan no mako, roma saan i, paloma kako to kami to hiya kira ariray haw, paloma to ariray, sa o hiya to kinian, o malo sapaloma, malo sapaloma to kinian, ma'icangay to, ma'akikay to haw. Ta roma saan i, atiya no mako itini i hiya i picodadan ko mato'asay o fa'i no niyaro'. Pasifana' to radiw no to'as. Haw, pasifana' to radiw no to'as. Haw, saka, mafanafana', haw, mafanafana' ko romadiw ko misatafalong hananay a wawa itini haw. Iraay ko hiya, pikerid no mako to mato'asay pasifana' ta. Saka itini sato i kailisinan haw, a matengil namo ko radiw no wawa no misatafalongay. Iraay ko pasifana'ay a mato'asay saka mafana' ho kami romadiw to radiw no to'as. Ta roma saan haw, misanga' to hiya, o 'alofo han no niyam, ta dofoc sa ko roma a sowal haw. 'Alofo ato dofoc saan ko sowal ninian a 情人带 sanay haw. Inian saan a 课程 haw, 我是用那个 高年级的弹性课程 haw, mihiya, masasowal kami to hiya o picodadan, nanay ira ko mahaenay a hiya pinanam no sitoy tini picodadan haw. Inian a hiya o dofoc sanay haw, o no niyaro' a fa'i ko pasifana'ay. Pakayni o kamay no tireng ko 高年级, o 高年级 a kinian a hiya pisanga' nawhani, ano mitatoy to linom kira, mitatoy to linom ni, ano macowa ho, ano caay ho kafana' mitatoy ko kamay to linom i, macoco ko kamay kira. Saka inian a pihalaka no mako li 只针对高年级的部分 kinian misanga'. Ano micoyap sato cayra, mapaherek to ko picodadan no naira itini 国小 ri. Alaen to naira kinian a hiya, o nisanga'an naira a dofoc, 就是 malohiya to naira, kining naira, tangasa mato'as. Haw, 所以 ira ko pihalaka no mako ti picodadan to mahaenay a demak. Roma sato, tini sato i niyaro' haw. Pakayni o 假日的时间 haw, ira ko pihalaka no mako to hiya o mikerid to sito tala i niyaro' haw, tala i lotolotokan, tala i 'alo'aloan haw, tala i palapalaan, minanam haw. Inian saan i o midakciay haw, midakciay tini lotok sa, tini saan i ira ko pasifana'ay a mipodat to dakci. Nawhani o dakci hananay ri o malo todong o malodafong no mato'asay no niyaro' tini Tafalong haw, saka o tadamaanay a hiya o kinaira kinian a o dakci hananay tini Tafalong haw. Ta roma saan i saka keriden ako ko sito haw, tala i lotok, makat kami yo, makat kami nai lano, makat tala itini faled no lotok haw, papirakaten ako ko wawa, nawhani aniniay wawa ri. Sato sa i hiya i 'ayaw no hiya o 手机 haw, sato sa itira i 手机 ko mata, saka papirakaten ako ko sito a minengneng to landaway a pinalengaw haw, ta caay ka hiya, caay ka siliw ko mata, maolah ko sito, macahcah cayra, wilangat cayra, nika maolah cayra nawhani o pakayni i pikerid no mato'asay haw. Maolah ko sito a midodo to hiya o rakat no mato'asay. Saka inian ko kahemekan haca no faloco' no mako. O roma saan i, ano ira ko hiya o demak no niyaro' haw, sataan no mako ko sito no picodadan haw, tayni i niyaro' mikihatiya a pasadak to o kafana'an no niyam a radiw ato kero. Saka mafana' ko niyaro'ay a mato'asay maka'araw a nipasifana'an ako kinian a radiw, a nipasifana'an ako kinian a kero, saan ko mato'asay no niyaro' mahemek, sa maolah ko mato'asay a tahidangen ako tayni picodadan pasifana'. Haw, inian saan i, o no hiya kinian 假日 haw no kasasaan to 礼拜六 haw. Yo, sataan ako ko sito tayni i loma' no fa'i haw, minanam misasiraw. O, misasiraw. Inian sa pisasiraw a demak haw, itini a 'ayaw no kacidakcian. Ano madeng to, ano cecay, lima romi'ad cecay aca lipay, cidakci to saan ta. Pacamolen nira to hiya dakci a micacak, inian a nisanga'an nira a siraw. Saka inian a nisanga'an nira a siraw haw, patalomaen nira. Haw sa, mahaenay haw, sa iniyan a fa'i haw. Sowalen ako kiniya fa'i, ano mikerid ko sito, ano ira ko pilicay no sito ni sano Pangcah han, aka ka o no Holam ko sapaca'of. Sa, mafana' maemin ko niyaro'ay a mato'asay niyam, ano mikerid kako to sito, milisok cairanan haw. O no Pangcah a sowal ko naira milicay to sito no picodadan. Roma sato i, iniyan a hiya, o niyaro' itini i niyaro' haw, malecaday to i 礼拜六 haw, itini 礼拜六, ano masasak ko sito haw. Ta, atiyan ako, keriden ako ko sito tala i hiya, o loma' no hiya, no 家长 haw. Minanam a micacak to no hiya, o no Pangcah a kakaenen. O hiya kiniyan o tamorak haw, satimpolaan nira ko tamorak. Nika iniyan a demak haw, 我只针对高年级 haw, nawhani mitatoy to lamal, mitatoy to fadetay, mitatoy to po'ot haw, saka ano caay pina'oni a madoka sa kako, saka iniyan a 活动里，我只针对高年级 iniyan haw. O kimcam kiniyan, kimcam ano, 金针 ho, kimcam han. Li, iniyan a ama haw, iniyan a 金针 haw, papacakayen nira yo, nika itiya saan i maolah kiniyan a ama to o pikerid no mako to wawa, saka cecay a romi'ad sowal sa cira, pataynian ko sito a mikimcam to kimcam no mako, caan papidaen, saan ko sowal nira na fa'i haw, saka satan ako ko sito tayni a mikimcam. Ta, alaen nira pataloma' kiniyanan ni alaen nira kimcam. Haw, saka hatiraay ko hiya hemek no mako haca to mato'asay no niyaro' no niyam. Iniyan saan i papirakaten ako i hiya, o sotasotaan. Nawhani o sowal sa no hiya no tao haw, aniniay a wawa, caay to kafana' a romakat i palapalaan i fonofononan saan, hana tilok saan, hana selic saan ko rakat naira saan. Saka, hanan ako koniyan a sito somowal, mafana' ko kamo a romakat itini i palapalaan han ako, mafana' to saan saka. Keriden ako patayni i hiya o niya o pala no niyaro' haw, papimakat tiniyan a alaneng. Haw, ano cima ko matiloay i, mapalo ko parak han ako. Saka fana' saan cira romakat tini, ano macowa kami, mafoka cira itini. Saka aniniay a wawa, piharateng no mita matiya o masahiya to masa机器人 to ko hiya o demak ato tangal nawhani sa'eto to itini i 手机 ko mata, sa'eto to piselit to 手机 ko kamay, sa'eto to i hiya i kafoti'an i anengan ko parak, nawhani itira to i 电脑, itira to i 手机 ko tangal kira, nika o faloco' no mako i, caay ka kahi kako a minengneng to mahaenay a demak no niyaro'ay wawa. Saka mihalaka kako to mahaenay a hiya o pirakat, o pinanam, pinengneng, piholol. Saka maolah ko wawa a keriden ako a talacowacowa. Saan ko faloco' no mako, mahaen ko pihalaka no mako itini i picodadan ato i niyaro'. Saka, hatira ko pihapinang no mako to hiya, o pikerid no mako to sito itini i picodadan haw. Nika nengneng han no mita haw, iniyan a pipaini no mako i honi, mafana' kita matiya o hiya, lako haw, nengnengen. Nawhani, so'elinay to i niyaro' kako ma'orip. Iniyan saan a picodadan no niyam i, itiniay i tatihi no niyaro'. Saka, adihay ho ko hiya o marawisay a taneng no mato'asay itini i hiya o niya, i picodadan no niyam. Saka, iniyan haca ko kairayan no mako itini i hiya misatafalongay a picodadan. Nawhani malemeday ko misatafalongay a picodadan sa kako a miharateng to mahaenay a pinanaman. Saka madeng kako a matadafit to niyaro' ato picodadan a mikerid to sito a minanam to serangawan no to'as. Roma saan i, pakayni o pinanam piholol no niyam i, o mafana' ko sito a mitengil to sowal no Pangcah, Haw, nika, aniniay a sito pitapal no mako haw. Oniyan a pikeridan no mako sito haw. Mafana' caira mitengil to sowal. Sowal han i, o nika mafokil paca'of. Ano paca'oca'of ri, cecay aca, tosa aca a sowal ko pipaca'of mayra to no Pangcah. Nika piharateng no mako i, maanen haca a pisa'icel to mahaenay sa kako, inian ko hiya, kaca'otan no mako i matini, itini picodadan. Nawhani, dengan i picodadan cecay ko, o madeng caira malalicay takowanan kira to sowal no Pangcah. Nawhani itini picodadan i, o nengneng han i matini, o tapang no picodadan no niyam, o aysidan han no niyam no picodadan, o hiya, caay ka o 原住民 a finacadan, o Kowaping, o 主任 no niyam, tatosa 主任 i, o Kowaping, saka, o singsi saan i, ano iraira ko no Pangcah a malasingsiay, caay kafana' a somowal to sowal no Pangcah. Saka o dengan o kako cecay ko misanoPangcahay a malalicay to wawa. Saka iniyan o niyan a hiya o picango'ot no mako i matini i taloma' sato ko wawa haw. O mato'asay sanay ira, caay to ka papina ko mafana'ay a misanoPangcah. Ano iraira saan i, caay ka hiya, caay ka lalem ko faloco' to mama ato ina misanoPangcah a paini a malalicay to sowal to wawa. Iniyan ko kacango'otan no mako i matini, saka maanen ta maliyaw, mafelih kiniyan a demak no niyaro' i matini sa kako, sa ira mitepaay ho kako a mamitengil ho to hiya kamo o mafana'ay a pa'icel itini takowanan sa kako. Ta, hatini to ko pipaini no mako anini haw, nika i matini saan i, o paini ho kako to mamang, mata'os to ko hiya no mako haw, tatokian no mako ri. Mamang taca ko pipaini no mako haw. Itini sato i hiya pihalaka no mako o sowal no mako i honi, ira ko pitengil no namo. Iniyan a katangasaan haw, o niyan a hiya pihololan haw katangasaan. Ira to i hiya i papotal. Roma saan i, yo pasifana'ay to hiya o misanga'ay to maamaan no hiya lalosidan no Pangcahay. Itini i tokay ira to ko mafana'ay a tamdaw. Pasifana'ay sato hiya o radiw no to'as i, ira to itini i papotal. A mahaen ko faloco' no mita haw. Roma saan i, sapitahidang, masanay ko sapitahidang. Sapitahidang sanay o lipida haw, o lipida no hiya, no pasifana'ay. Haw, nika, caay ka hacowa ko lipida, ano macowa kiyami haw. Kako ko hiya no mako a pida ko sapiati ako to mato'asay tayni i picodadan a pasifana'. Nika painien ako a caay ka hacowa. Nika caay sowalen ako to hiya no mako kinian a pida. Hanen ako ko somowal. A caay ka hacowa ko sapalipida no picodadan tisowanan hatira aca ano makahi kiso i, ta, hay, ta, hayda han ko faloco' i takowanan han ako. Saka mahaen ko pihiya, pidemak ako pikerid no mako tinian a hiya o pasifana' to wawa. Haw, 所以 o haharatengen no mita kinian. Haw, makahiay hakira ko mafana'ay sa ko harateng no mita. Haw, saka, inian a hiya haw, inian a sapiharateng haw. Anohoni, itini to kita i, ano maherek to kita pahanhan, masasak ta, itini to kita haca haw, malalicay, maainiini, macowa ko hiya, nafaloco'an no mako, 或者是 o lalicay no mako, ta itini to kita anohoni, malalicay haca haw. Hay. Hatini ko hiya haw, pipaini no mako anini, nika ira ko sapikitemer no mako i tamowanan haw. O todong o sapikitemer i takowanan to haw. Sa, aka pisorikor. Maan sanay ko aka pisorikor. Yo mataklimay to, caay to kadodo no mita. Aka to ka itira ko faloco' a misiket, miso'ayaw kita miharateng, rawisen no mita ko maka'araway i 'ayaway no mita a ira haw ta. Sakilimelen no mita, aradah. Hay, Kating Karo singsi wata. Hay, aray. O pikimad no miso. Hay. Panengen to ako, panengen to ako, hay. Hay, paneng han. Hay, hay, hay. Pahanhan ho kita to roma a lima. Ha, 5分钟 kita nawhan. Ira ho ko lalicay no mita mapolong. Hay. Mihifang ho kita to lima ta a honan. Hay. Nanom ho kita misi titaanan to 'orip nira a mikadafo itini i Tafalong ato masamaan ko pinanam nira to no sowal no mita o Pangcah sanay a demak ato taneng nira. Ta pakayniay maan ako a pasifana' ko sito no mako to sowal no mita ato serangawan no mita o Pangcah saan. Tengil han ako ko pakongko nira haw. Haenen ako ko papitilid to kamangay saan. 没有看到书本啊。Sa mafahka kako to 教学理念 han no Holam haw. O mitengil kako to pikimad nira saka cecay haw, 把握机会 han no Holam. Miseking. Mipalifet a miseking. Katayni a pasifana' to minanamay to sowal no Pangcah, saan ko siyoning ko 主任 i, hay, saan. Roma sato, saan no Pangcah, saan i roma a minanam to sowal no Pangcah. Sakatolo sato i, itini i pipasifana' to wawa a matongal, matongal ko fana' niya to sowal no mita o Pangcah. Sakasepat sato, mafana' a misolimet to masamaamaanay a dafong. Mitahidang to i niyaro'ay a mipadang to pipasifana' itini i picodadan, misatalo'an, misatalalokana, talokan han, talalokan han no Fakong. Haw. O pipasifana' niya i, caka deng itini i picodadan, caka deng ira tora cecay a tatokian. Ano ira ko roma a pinanaman a romi'ad a tatokian i, alaen nira, malo nira to a tatokian. Roma sato i, o sano Pangcah saan ko pikerid niya to minanamay. Tayra i palapalaan, tayra i lotolotokan, tayra i niyaro'-niyaro'an. O ma'oripay ko codad, o ma'oripay a maamaan, o kilang, o maamaan haw, o lengolengosan ko pasifana'an nira. Saka itini to kita mafana', maanen ita a pasifana' ko wawa to sowal no mita o mato'asay. Pakayni han i codad, pakayni han i calay a cecay, caay. Saka itini to kita a mafana' a citaneng. Hay, anini sato a tatokian haw. Itiniay a kapot, licayen ta ci Kating singsi to kafokilan no mita, o lalicayen no mita. Ato anini masamaan ko pipasifana' itini i picodadan, masamaan ko faloco' no ciwawaay a mama, a ina, o cisonaay a faki ato fa'i, masamaan ko faloco' nani hakiya. Maan han ita kona matiniay, maan han ta a misa'icel, a mipadang ko minanamay to pinanam to sowal no mita o Pangcah ato serangawan sa kako. Hay, cima ko 'ayaw a pakamay? 我讲的 pakamay 是举手呢，不是打人呢。好，hay, cima? Kacaw. Ira kiso ma'araw ako. Kiso ko 'ayaw. Kacaw singsi. Hay, kiso. 那个法院通译。 'Aloman ko Kacawan. Itini malakapot. Hay to, aray, Tokong singsi, ato ya pakimaday ho ni Cikating, wata ko hemek mako to nira a pakimad. Mikikaka to no sowal no Pangcah ko nira a sowal no Pangcah. Saka, anini ho kako a micamol tonini a misakapot, a minanam, saka mangodo mako. Nawhani, caay ko malasingsiay kako, caay ko kamangay wawa ko misi'ayawan mako. O tangsol sanay a ci mamatefoc, anca mamilowid to roma a malalicalicay tini hoing. O mako a sasowalen kira haw i. I 'ayaw yo caho kako a micoyak itini hoing i, ira ko patinako ako to mita a Pangcah. Makokeso no 林务局 hananay ko pi'afas no Pangcah to lotok niyam saan ko 林务局. Itiya i matahidang koya micacaray to sota' sera no 林务局 haw i. Tayni i hoing, patihi han ako. Sowal sato kiya misayfangay, tahidangen ko mamihosiw i tisowanan, ano tatosa to, ano tatolo to ko mitahidangan iso, ta selo'in ko sowal iso tonini ano no to'as ko nana milingadan iso a sera sanay ko pasowal niya sayfangkang kira saka tahidang han nira ko sonciw ato fiyaw ato layhiw itiya ho. Tahini han nira i hoing kira a malalicalicay haw a miliclic toya sonciw ato layhiw i. Sowal han nira, mafana' kiso onini a sera, o nano to'as nikacaw koninian a nilingadan. Mafana' kiso saka itini, han nira koya layhiw. 不知道 han nira. Dodo i, o sonciw, o layhiw to, o laliclicen nira. Pacawi sato i, 不知道 sato kira, ya fiyaw 不知道 sa kira. Oya mitahidangan sato nira a fingkosi ya 律师 haw i. Caay to ka pakadadefo to toli nira, nano malahokangay to koya 律师. Caay to ka ngodo cira mitoro' toya Pangcah. 你们都是猪。 滚蛋 han to nira. 你不为你的族人讲话，你为谁讲话 han to nira. Koya sapacekok faloco' ako, no matini ko mita a finacadan saan ko fahka ako tonini a sakitini sa, madeng kako a malacoyak itini han ako, likinay saan. Itiya 差不多10年前 i 'ayaw no 10 ko pisangka ako tonini a pocoyak ako. Saka itini mararom ko faloco' ako to caay ko mita a patonokan ko caciyaw no mita itini i, 是不是主要的文化跟语言 itini i Hoying haw i, 非常的 每遇到这个 malitema sato ita ko pakayniay to no Hoying i, caka mapeloc, caka mapidah ko mita a Pangcah saka haw. Ira sadak sato koya 法府 hananay, caay papayci a mitahidang to pingkosi. Saka, onini miaray ko faloco' ako to pa'ayaway to 国家发展语言的成立 itini Lipoing, ta tamatini haw i, awa to ko, ira to kacango'otan, nika. Iki hani ira saca ko patadoay tanan a pacawi itini i 法官 saan ko mako a, hatini ca ko pali'ayaw kato sasowalen, aray. Hay, ci Kacaw 是法院通译了。Saka 我们的语言就是那么重要，可以保障人权 han no Holam. Hay, aray a Kacaw singsi haw. Hay, cima aca? 还有谁？ 吴连成老师，嗨。 美玲老师，谢谢你, aray. Pipalata iso to tayalan miso haw. Tada kahemekan no niyam ko mitayalan miso. Miharateng no miso i, tasolen demak ko niharatengan miso haw, niharakaan iso i, mademak iso. O, caka ko nitayalan no miso sa kako. Na, o cecay sa licay nako haw i, ya i sowal i sarikor haw i. Pakayniay i matayalay i picodadan a 原住民族的老师. Mararom kako mitengil tina sowal haw. Mahaenay itini i niyaro' no niyam itini i Toing haw. Iko ka, mahaen to, Pangcah cira, o mamaan cira haw. Caay pitalolong a mikapot to ni piparayray to no mita o sowal no mita. Mahaenay to. Sa inian ko kararoman no mako a ninengneng. O fangcalay cira itini i picodadan, 你的职务是最好的，那个位置是最好的，去帮我们文化推展。 O fangcalay naka katayalan nira, 可是 caay cokay masin nira a nidama, a nipalalan ato niparayray to serangawan mita san. Mahaen ko nitini i tokay, mahaenay ko niyaro' a hakiya, sa ko harateng no mako. 那就是第一点。第二点，第二个，也就是你在最后提到的说，o ina o mama no wawa no mita. Itini a cecay i picodadan kita, malasincay, sa'icel sa kita nipasifana' to kaemangay o wawa haw i. Taloma' kina wawa haw i. Awaay kina 环境 nira. Awaay kina 环境, caay pisanoPangcah ko ina ato mama nira. Caka tadeng. Ano mafana'ay ko ina mama nira i sa'icel haw i, 我们所教的 ya nipasifana'an no macokay mas i loma' i, 效果会很好。 Sa ko mako, sa inian i, 当然不是我们的能力所做到的啦。我们只等到我们的家长能够觉醒的那一天。 Sa, o sasa'icelen ta, ni宣导 ko matiniay a demak. 虽然不是马上看到效果，但是我们还是要努力。 O sasa'icelen no mita a nipasifana' to ina ato mama no mita o wawa sa kako. 第三个, sakatolo haw i, 也不是我们能力做到的了。但是我觉得好可惜，好可怜哦。刚刚你 o sowal iso hani, adihay ko nitayalan no miso ri, 自己掏腰包。 Caay ka hacowa ko lifon, lipida so pifolafolat haw i. Macokay mas aca itini sapikerid to wawa haw i. 我也是很佩服你 sa kako haw. Saka, 如果说办活动可以用申请，然后提供我们一些补助，多多少少也是对我们一些帮助 sa kako. 不晓得用什么方法, macowa ko no niyaro'ay, kami itiniay i tokay haw i, misaharateng kami to matiniay. Ngalef ko niyam i tokay marara'ay ko wawa a tara nitawas i cowa haw i, 一定要交通工具，要包车。 Sa, 要办一个活动, cika caloway sa kami. Sa inian haw i, o rarihatengen no mita, a samaanen no mita, ta caloway kita a midemak no matiniay a demak, sa ko mako a milicay i tisowanan, miaray i tisowanan. Haw, hatini ko sowal no mako. Hay, aray, hay. Tangsol sa kako paca'of haw. Hay, paca'ofen. Hay, hay. Ya, saka cecay a sowal no miso haw. O hiya, o tiniay o picodadan ya 原住民族的 ya singsi sanay haw. Caka, ira sa mato'asay ri o hiya o itiniay niyaro' cayra saka, yo sangra'ay kako mitahidang to mato'asay haw. 大概，我进学校大概第二年 haw, mitahidang kako to mato'asay no niyaro' haw. Ira ko caay kakahi. Nawhani itiya saan haw, ya mato'asay no niyaro', ira ko mahaenay a sowal, mimaan tala i picodadan pasifana', mapacakay ko fana' no namo, mapacakay ko taneng no namo saan. Ira ko mahaenay a sowal i niyaro' no niyam. Saka, maseray ko faloco' no mako itiya, nika faloco' no mako i, caay ka kahi kina mato'asay, a mitepak ako to roma mato'asay, nawhani i niyaro' kira, 'aloman ho ko mato'asay itiya. Saka ano caay to kakahi ko cimacima haw. O tahidang to ako ko hiya, o faki no mako, o mama no mako patayni picodadan. Nika itiya saan haw, o roma ko faloco' no hiya no tiniay niyaro'. Sowal saan i, matiya misadaso'ay kako saan. Miala kako to fana' no hiya no niyaro' ta mapacakay ako i cowa saan kira na hiya o sowal no hiya no romaroma a 家长。 可是 itiya sa mangic ko faloco' no mako itiya, nika i pitoor no faloco' no mako haw. 我是基督教 kako haw. Caay ka edi kako a paini, 因为 o hiya o nirakatan no mako kiniyan. Itiya saan haw, kona mangalay kako misawad tiniyan a tayal no mako, ta matini itiya haw, itiya ho. Saka, mangic to kako ne. Itini loma' mangic to kako ri. Safaloco' sa kako i, ira ko cecay a sowal i tangal no mako. Sowal sa ko wama i takowanan i, o fana' no miso caay ka o latek o fana' no miso kiniyan, o taneng no miso o nipatolodan no mako. 我的智慧不是从我来的，是上帝给我的。 Ano caay pihiya, ano matoka kiso, ano caay ma'idi kiso a palada to hiya o fana' no miso i, masipon ko 'orip no miso saan ko hiya ko itiya o i faloco' no mako a pitengil no mako. Saka, tolon sa kako itiya, 我真的是用那段时间，真的是用祷告的心态，hiya, midemak haca to tayal no mako. Saka, halafin, caay ka halafin, ma'araw to no hiya no niyaro' to hiya nafaloco'an no mako ato pikamay no mako haw. Kahi sato ko niyaro'ay a mikihatiya ano tahidangen ako. Saka, mahan ko pihiya, pisangra'ay o pidemak no mako itini picodadan, caay ka o rahodayay, nika o halafin to i, ira aca ko pihiya, pitoron no hiya no wama a hiya no 上帝 la, ira aca ko pitoron no 上帝 to hiya 适当的人选, mipadang to hiya tayal no picodadan. 所以, pakayni kako misafaloco' haw, o faloco' ko Tapang. Haw, ano awaay ko faloco' nira, ano mafanafana' cira haw, ano matanengtaneng ko hiya fana' nira haw. Ano awaay ko faloco' nira a palada, awaay ko hiya o laheci to hiya to pakamayan nira. Saka ano itini i hiya i tokay haw. So'elinay to ano miharateng kako itini tokay haw. O hiya kira o 'orip ko pidoedoan no i tokayay. Ano caay ka tatodongen cira to hiya o todong o lipida nira haw, ato sakamakat nira haw, o sapasimal nira ri. Matiya, caay ka ci'icel ko hiya, caay ka ci'icel ko faloco'. Saka, ano tanamen, ano itini i tokay mitepa to hiya haw, mikilim to, mitahidang to pasifana'ay a citanengay a singsi haw. Pakaynien i hiya o todong to hiya o nikaira nira pidoedoan no faloco' no mira a mihiya miharateng saan ko hiya piharateng no mako. 因为 itini niyaro' haw, ano mapadakaw to ako ko mato'asay haw tala i hiya picodadan, 1个小时 haw, 我给他500块 makahiyaay to cira. 可是 ano itini i tokay haw, sa'osien ho ko sakamakat nira, sa'osien ho ko sapasimal nira, sa'osien ho ko hiya o sapinanom nira, ato hiya o lipida no nira. 所以 ko itini i hiya o 政府，应该是县政府。 Ira aca ko todong a mitatoy tiniyan a hiya o midamaay tiniyan a hiya o pifocen to serangawan no 原住民 a 单位 haw. Licayen caira, mahaenay a demak i, samaanen no mita ta ira ko pipadang no naira, 有可能是写计划啦，好，但是 yana 计划 ri, ira ca ko pidoedoan nira to hiya o pilawitan nira to hiya sapafeli mahaenay. Roma saan i ya sakatosa a sowal no miso haw. Pakayni o hiya, o maan sa kiya, sakatosa. Ina ato mama. Hay, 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 haw. Ya, o lalicay no mato'asay no loma' haw. O hiya, o kacanga'otan no hiya, kaolatan no niyaro' kiniyan a hiya, demak matini. Piharateng no mako haw. Aniniay ira ko wakayay ho, o 家长 haw. O harateng no naira ri, 他们会依赖 to hiya 学习网站。 Haw. Ano miseking kiso, minanam kiso to sowal no finacadan i, katira i 族语E乐园 mitengil. Haw, katira i 族语E乐园 a mitepa to 资料。 Malacecay o ano mangalay cira mi 族语认证 haw. Tira saan i 族语E乐园 mitepa to hiya o nananamen ira. O hiya kiniyan, o 趋势 han kiniyan. Caay ka hiya, caay ka o matamaay to kiniyan a hiya o haraka haw. Nika, o faloco', matiya o sowal no mako i honi, faloco' no tamdaw hananay haw. Aniniay a kapah o wakayay ho a, o mama ato ina haw. Ano mafana' caira to o kalahedaw no sowal, serangawan no mita haw. Ko cifaloco' caira a mihiya kihtireng a minanam, kihtireng a midama, kihtireng a palowad to sowal no tireng. Nika ano caay ka cifaloco' caira i, manemanen no mita a paini, caay ka liyaw ko hiya nira, o kakawaw nira. Nawhani itini kako i niyaro' haw. Ano malitemoh kako to mato'asay no sito haw. Sowalen ako to mahaenay a hiya o haharatengen. Ano mitengilay ri, mitengil. Ano caay pitengil a 家长 haw. Pakonira saan. Nika, matiya o sowal no miso i ho, ni 连成老师 haw, o sowal no miso. Ano mahanhan ko hiya ko 'orip no mita i matini haw, o pinangan no mita matini haw. Nika, pa'icel kita itini i kamaro'an no mita, itini i kamirengan no mita, kitanan a miliyaw tiniyan a hiya, o kakawaw no hiya, no sakatoka no faloco' no hiya haw, o finawlan no mita. Saka, ano ma'araw to no tao ko hiya pipa'icel no mita, paso'elinen kako, a madeng cira a midodo kitaanan o demak no mita. Saka, caay pihiya kako, matiya o sowal no mako, caay ka tarararikor ko faloco' no mako, ano mahanhan ko hiya o kakawaw no mato'asay haw. Pakaynien ako i hiya i demak no mako, i hiya o sowal no mako, i pihalaka no mako a mipahapinang cairanan, nanay madeng pakayni i 行动 no mako haw, ta 感动 ko faloco' nira, 他们才会去改变他们的那个想法 sa ko faloco' no mako. Roma saan haw, sakatolo haw, ya pakayni o 掏腰包 sanay haw. Ta matini mahaen ho kako. 可是, o, 我是很感动 kako to hiya o tihi no mako haw. Mafana' cira, 有时候 so'elinay to, 因为 lonok sa kita miati to pasifana'ay tala picodadan haw. 学校他不会去管你，你为什么要找他？ 那 可是如果你今天要跟学校要钱，学校就会要管你了，他就会说，为什么一定要找部落老师？为什么一定要做这件事情？Sa, malifoteng kako haw, 因为有时候就算解释了，学校也不一定会给你。Mahaen ko picodadan, 因为他们有他们的那个啦，awaay ko matiraay o 可以随便用的 pida sanay, 没有多的钱可以给我们去做那些计划。所以 ano kako ko, ano 我觉得 itini i hiya pihalaka no mako to pinanam haw, 这个时间我一定要请部落的老师来的话，kako ko mihiyaay, mipafeliay to hiya, O saka, o malotodong nira, mafana' ko tihi no mako, saka, o sowal sa no tihi no mako i, ano madengen kiso to lipidan no miso i, miso han, saan ko faloco' nira, 所以他不会去 mihiya, 干涉 to macowa ko pihiya no mako to lipidan no mako. Ano ira to ko sapatodong no mako to loma', o saka sapa'orip to loma' haw, ano mamang aca, caay pihiya cira, 他不会去计较很多。 Saka, a mahiya ko faloco' no mako, 有时候一个月我算下来后，我好像不少钱 to kako mihiya, 请 to 讲师 haw. 但是 liyawen ako ko hiya, liyawen ako ko faloco' no mako. 我常常会有一句话, ira i picodadan ako kinian a codad 有一句话，施比受更为有福。 施比受更为有福。O paso'elinen kako tinian a sowal, 因为 上帝他一定会补给我。所以这个也一方面好像也是我的见证啊。所以 caay ka edi kako, 我就会放心的 mihiya, mihalaka, miparakat tona faloco'an no mako. 但是也不是很随便啦。Caay ka o pacefa sanay, 一定就是课堂中，可能有一些需要的时候 ta, hanen ako mihiya, mipahalaka. 因为 ano itini i picodadan haw, pisafaloco' no mako haw, o sowal hananay pakayni o fana' no mako, nawiro anini makaala kako to 有机爱 a piseking. 因为 mafana' kako to hiya, mafana' kako to hiya o serangawan no 'orip, mafana' kako to serangawan no pakayniay no hiya, o 食衣住行 sanay, pakayni i hiya o lising no Pangcah sanay. 所以 saka madeng kako makaala to 有机认证 haw. Inian a 认证当然 o caay ka o hatiraay to ko fana' no mako, caay ka saan kako, o 刚好 matatodong itiya miseking kako ri, o kafana'an no mako kinian a piseking no mako, saka maala no mako ko 有机 nika, 'alomocong ho, talolong ho ko pinanamen no mako i matini i niyaro'. Saka mahaenay kako a pihalaka itini i picodadan haw. Caay pakayra kako i hiya, ira ko codad no picodadan no hiya no 九阶教材 sa 政大的那个教材 ato no hiya 补充教材 no hiya no 族语E乐园 ira to. Nika, 我不会每一节课都用那个，因为 ira saan a codad i, o 辅助教材, o sapipadang aca, o sapihiya, sapidama aca to hiya pipatayni ako i 黑板 to codad haw, sa, o tapang no mako a pipasifana'ay, pakayni ko mafana' to serangawan no tireng no finacadan ta, pakayni i serangawan a minanam to sowal. Sa tangasa itini hiya o 6年级, 5年级 ko sito haw, miseking sato cayra to 初级、中级认证, 我的那个 o ya pikeridan no mako a sito 的通过率一定都是在70%以上。因为 mafana'ay to cayra pakayni i picecayan a pinanam no naira, iraay to i fana' naira ko hiya, 那些最基本的对话 mahaenay. Saka, mahaen ko faloco' no mako. Caay ka o kakitaan kako. Malecaday kako a macangal ho to saka'orip, nika ira ko kep ho, 我会觉得说，我要做的是比那个我要的生活费还要更有意义的呀事情。 Mahaenay saka, tini kako mapa'arok i picodadan no kamisama kako i, 我就会在这个位置, i fenek kako a midemak tinian a hiya nipafelian no kamisama i takowanan to fana' no mako. Mahaenay ko harateng no mako. Hay, aray. Aray, aray. 美玲，谢谢你, aray. Aray, aray. Hay, mahapinang haw. Hay. Ato cima salikoray to haw. Awa to ko romi'ad no mita. Cima aca. Ano hacowaay ira ko mangalay kamo a, ano ira ko tatengilen namo i takowanan haw. Manga'ay paratoh i takowanan, codaden ako ko dingwa itini i hiya piparatohan haw. Ta, ala to kina dingwa ta madeng to pacomod to LINE no mako. Ano caay itini ci hiyan ci Tokong Selan singsian a miala to LINE no mako. 美玲老师, mangalay ko nilicay kisowanan. Mitos kaeso' tengilen ko no 'Amis no miso a sowal. Mapawan to kiso to no Ponon a sowal haw. Caay. Niya pamak to sipongolon. Apa ina, inang nano to tiso fadangokay isiya Ponon no sidok. Manoson. Ya sowal no mako i honi, caay ka o papawanen kirana, caay ka o mamapawan kirana hiya no tireng no mako a hiya serengawan. Nawhani o sofoc no mako i Ponon a finacadan, Ponon sidok, Ponon sidok, Ponon finacadan sanay. Caay ka pawan saka, ano ira ko kamangay wawa no mita haw. Cisona to kako matini ya mangicay nahoni, sano Pangcah han ako, ano i matini mitengil cira to sowal no Pangcah haw. Ano tocila, micodad to cira i 国小, ano misano Holam, ano misano Holam cira malalicay to tao haw. Iraay i tangal nira kirana hiya, o sowal no ama i tangal nira, sa caay ka pawan, sa paso'elinen kako to mahaenay a hiya o fana', nawhani mahaenay kako. Ta matini ano no Pangcah ko sowal no mako i, ano liyaw ano han patayra i no Ponon haw, caay ka pawan, caay ka tawal. Nawhani itiniay to i tangal no mako. Sa 不会混淆 kinian a sowal hananay. Caay ka sasifot. Hay, aray. Caay ka pawan, hay, aray. Hay, matengil. Matengilay ko caciyaw no mako. Hay, matengil to. Itini saan kako itini to na kafarawafawan to haw, masoni to ko niyan o mamaan to i, ini papotal to. Tengil han ako paini no miso a fa'an ako kisonan haw. Iki to, nawhani, nai tiya ho kako itini i 嘉义 haw. Ira ko pasifana' no mako. Ira ko pitahidang nona 校长 i takowanan, 高中 yo. Cangra haw, padangen ho ko niyan o Ponong saan kiya. Polong no sito nira tahiniay itini to 10 kiya, nai tiniay itini i 信义乡, sato saan kiraay kora tiraay haw. Aya, mafokil ako to no Ponong han ako, cimaanay pasifana'en to saan. O mamiseking cangra to 认证 hananay. Tahira han to ko nengneng han ako, cifaloco' to kako yo. Ta, cecay a fafoladan to sapasifana' cangraanan. Ikor sato, tona piseking to nara to niya. Minsan cangra a malitos a maala. Aw, wa ako, caay ka alaay nangra. Aya, ano cifaloco' to to matiniay haw, nga'ayay to sa ko faloco' no mako. Orasaka, ya sowal so honi, ano cifaloco' ito, ano cima to ra mama ato wina to nira, ano wawa to, ano cima to haw, ano polong kita cifaloco' to niyan haw, mimaan caka mapatenak a malenak no mita ko pakayniay to caciyaw no mita. Saka, ya sowal no miso honi, nai cowa ko saka citaneng, saka cifenek no miso. O nengneng no mako haw, itini i mato'asay ira ko pikihar no miso, itira tengil han ako ora caciyaw no miso haw, nai tiniay to itini i Tafalong to no mato'asay. Roma sato, pakayni itini salawacan no miso ira ko pikihar no miso, mangalafay aca, itini to na i 圣经 hananay no miso, itini to pitoor no miso to pitooran, ta ira ko kafana'an no miso to cifenek, cifenek kiso, mahapinang ko nakamatini no miso. Orasaka, tayni sato ko itini 信义乡 haw, maolahay ko tatayra to kasamihacahacaan. Atiya sa, mas miskimi kapihathay, mahani momol nakisan, mipiskas hayan to, masami pakapihathay, i lisking nongko sato, mafana' ako to matiniay sa. Ano cifaloco', cecay a mihecaan kako tayni itini to na Ponong. Iraay ko fenek ako to pinangan sa kako, mangalafay kiso 20 a mihecaan haw. Midi'ecay kiso to niyaro', midi'ecay kiso to salawacan, polong itini picodadan, itini aca tona 文健站. Ira kora pihiya, kiya patosokan to no miso, orasaka, cifenek, cifenek kiso. Onian ko katolodan.